Закъонадӕй зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны Конституцион тӕрхондон ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламент сарӕзтой тест. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы алы районты скъолатӕ, фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕрстытӕ уыдысты 30. Цӕмӕй сӕ снысан кӕной, уый тыххӕй бирӕ куыст бакодтой нӕ республикӕйы юстицийы министрад ӕмӕ парламенты закъондӕттӕн комитеты уӕнгтӕ. Тесты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хъуамӕ раиртасой, фӕсивӕды хсӕн ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ цас фидар сты, уый. Цы аиппытӕ рабӕрӕг кӕной, уыдоныл бакусдзысты. Хъӕбӕр хуарз гъуддаг, гъӕугӕ гъуддаг разиндтӕй ачи тест. Е нур сӕйраг нисан ба ӕй ӕнӕ закъон зонгӕй царди медӕгӕ фӕсевӕд хъӕбӕр зин уодзӕй цӕрун ӕма сӕ закъонбӕл куд бӕттӕн скъолай райдайӕнӕй. Е адтӕй сӕйраг нисан.